Мухаджирликге кетген адамланы джоллары бла биз учуп Сириягъа чыкъдыкъ. Талай замандан самолётну къанатыны тюбюнде тенгиз, шахарла, суула къала баралла. Барлыкъ джерибиз Дамаск шахар болса да, бизни самолёт Алеппо шахарны аэропортуна тюшдю. Сирияны миллети бла танышханыбыз былайда башланады. Ариу архитектурасы болгъан аэропортну вокзалыны къабыргъасында сурат кесине тартады. Сирияны джеринде биринчи кадрыбыз мындан башланды. Алеппо шахар дунияны эски шахарларыны бириди. Эски заманны къаласы бла танышыргъа барабыз. Ичине кирип айланыр заман джокъду. Къарачай бериуню журналистлери бери мухаджирликге келип, Сирияда орун алгъан ахлуларыбызны джашауларындан хапар айтсакъ деп келгенбиз. Къалагъа кирген джер бла танышып, тёгерегинде баргъан джол бла барабыз. Энди джолубуз Дамаск шахаргъады. 500 чакълы километр джерни ётюп, кече къонакъ юйде тохтайбыз. Сирияда окъугъан тебулан Мурат джолубузда тылмачлыкъ этеди. Къонакъ юйню иеси сейирлик халда тютюн тартып тюбейди. Тамбла джазыучу Бапиналаны Шукурну излерикбиз. Ол бизни республиканы халкъ джазыучусу Къагъийланы Назифатны «Джюз къайгъым, джюз джарсыуум» деген романын кёчюргенин билебиз. Келгенлей огъуна телефон ачып, экинчи кюн сагъат ингир 5 бола тюберге келишебиз. Бизни съёмка этген группа эртден бла кафеде Сирияны миллет ашарыгъы бла танышды. Биз билмеген ашарыкъны ашагъан тынч болмаса да, кереклибизни алабыз. Былайда адамла бизни Россиядан келгенибизни билгенлеринде артыкъ джылы тюбейдиле. Сагъат ингир 5-ге дери заман болгъаны себепли, биз Дамаск шахарны сейирлик джерлерин кёрюрге, алыргъа излейбиз. Биринчи келген адамгъа шахар бир уллу базарча кёрюнеди. Къайры къарасанг да, сатыу, алыу тюкенле. Ала хар бири бир тюрлю ариу джасалгъандыла. Миллетни джашагъаны сатыу-алыу бла болгъаны себепли, биринчи тюкенлерине кирип, аланы миллет кийимлери къаллай болгъанын кёргюзтюрге излейбиз. Бу не зат болгъанын Аллах биледи, тиширыуланы бетлеринеми джабалла, огъесе башларынамы киелле. Алай болса да, бек ариу затды. А ма быланы былайда тиширыула ма былай чепкенле киедиле. Башларына да джаулукъла, бетлерин да джабалла бир-бирлери, бир-бирлери ачыкъда айланалла. Талай джюз джылланы алгъа салыннган Дамаск къала энди музейди. Аны бир джерлерини башы джабылып, базар къуралгъанды. Мен сувенирле сатхан Ахмат бла танышама. Ол бир аз сатыу этсем излейди. Бизни къайдан болгъаныбызны билгенинде артыкъ къууанады. Ма бу халда Ахматны орнуна туруп, бир азны тюкенчи болама. Терк огъуна тёгерегибизге адамла джыйылалла. Ахмат ма былайда мени кесини шиндигине олтуртханды да, мен да олтуруп, Ахматны орнунда тюкенде къалай сатыу этгенин, мен да алай сатыу этерге кюреше турама. Сирия шахарда, Шам къаладабыз бусагъатда биз. دز بدنيا، دز بدنيا، دز بدنيا، دز. Эски къаланы къаллай ташладан салыннганына сейирсинебиз. Ма биз бусагъатда кёре тургъан бу Шам къалады. Шам къала, биз ангылагъаннга кёре, бусагъатда энтда бир талай затын сорлукъбуз. Бурун бу къаланы ичинде джашагъан этгенле. А энди ол музейча бусагъатда экспонатды, миллет былайгъа экскурсиягъа келелле. Биз да бюгюн мундабыз. иш этип, бир кюнюбюзню бу затха бёлген этгенбиз, юсюнден хапар айтыр ючюн дегенни айтып. Алайды да, бусагъатда Шам къаланы бир къыйырындабыз. Муну тюбю, ары къарасанг, теренди. Бурун зиндан болгъан, не болгъанды, аны биз билмейбиз бусагъатда. Алай болса да, бир-бир джерлери башы джабылып, алайын базарла этип, ичинде тюкенлери, немелери алай сатыу этип туралла адамла. Былайча айтсакъ, буруннгу къалаларын бюгюн джашаугъа джарашдырып, Сирияда алай джашайдыла. Не зат сейирди десенг, ма быллай налланы тюбюне салып туралла. Ма кёребиз, былайда да барды нал. Ма былайда да барды нал. Орталарын насыпха деп салгъалла, не ючюн деп салгъалла, биз аны билмейбиз. Алай а ма быллай джерлери да барды. Ташланы бери-бери чыгъарып салыннган джерлери да барды. Орамда баргъан къыз сабийле хазна къалмай джаулукъ къысып джюрюйдюле. Низам мында ариу сакъланады. Бир дауур, не ушагъыусуз къымылдагъан адам кёрмейбиз. Къайры къарасанг да, сатыу этген адамланы кёресе. Артыкъсыз да бу халлы тюкенле кёпдюле. Ма бу тюкенни ичинде кёресиз, алтыннга ушагъан бек кёп зат, хар бири бирер затха этилгенди. Но алай болса да, бу кёзбауду, алтын затла тюлдюле. Хар тюкеннге кирсек да, ма былай джылтырауукъ, ариу, керти ариу затланы кёрюрге боллукъбуз. Къалада базар бошалгъан джерден узакъ болмайын, адамла аякъ кийимлерин тешип киредиле. Бу неди деп сорабыз. Бу ахырзаман келсе, Гъиса файгъамбар тюшерик джерди дейдиле. Бизни ичине иймейдиле. Башха джер бла ачха тёлеп, тиширыугъа кийимле кийдирип кирирге керексиз дейдиле. Биз да заманыбыз аз болгъаны себепли, тамбла адети бла келирбиз деп, ингирде Шукрийлагъа тюберге хазырланабыз, къонакъ юйге барабыз. Айтхан заманыбызда Шукрийлагъа келебиз. Таксиден тюшерге Шукрини юй бийчеси аллыбызгъа келип, джол уста болду. Мында хар бир юйню тюбю тюкенди. Экинчи къатында джашайдыла иелери. Башына барабыз. Бапиналаны Шукри къаты ауруп орундады. Кавказдан келген къонакъланы тансыкълайды. Телефон бла Кавказдан адамла келгендиле деп билдиреди. Биз Шукриге алып баргъан аудио, видео джырланы саугъа этебиз. Джуртубуздан салам беребиз. Ушакъ башланады. Шукрини аурууу къыйынды. Бир къолу ишлемейди. Санын кемирген аурууну билдирмезге кюрешеди. Мында Темирланг дейдиле, Акъсакъ Темиргъа. Аланы бизни халкъыбызгъа этгени билгенимде, окъуп, былай ишде джатып тургъанлайына бир къол бла. Кече джукълаялмайма. Аны бла бир башласам да, танг атып, кюн чыкъгъынчы олтургъан этейим ол китап бла. Хайда, кёчюре, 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 кёчюре. Алайда кёчюрген этгенме. Не кёчюргенсе десенг, мен бизнича окъуйма, джазама. Мындагъы таулула, бизни мындагъыла къарачайлыла, биз таулу деп къоябыз. Мындагъы таулула къарачайча окъургъа билмейдиле. Дегенме, муну арабха кёчюрейим да, окъурла да, хапарлы болурла. Халкъларыны башына не къыйынлыкъла келгенди билирле деп, аны ючюн кюрешгенме. Хапарын болгъаныча айтып, кёчюрюлген китапладан талайын алып, бирине джазып, Назифатха элтирсе деп аманат этеди. Ызы бла атасы-бабасы 1885-чи джыллада бери ётгенлеринден хапар айтады. Кавказдан келгенлени тансыкъларгъа талай адам келедиле. Гогуйладан, Апайладан, дагъыда башхала. Келгенлени барысы да тансыкълайдыла. Бабалары муслиман топуракъны излеб келиб, къалай инджилгенлерин эслерине тюшюредиле. Биз эсек а энди иги джашайбыз. Бизде сен, ол деген джокъду, къарнаш, эгеч болуб джашайбыз, дейдиле. Сирияда джашагъан адамлагъа тюберча, Шукри бла бирге программа къурайбыз. Хубийланы Осман Биле элни поэмасын джазгъаны себебли, ары барсакъ дейме. Биле эл чачылгъанды. 8 джылны узунуна джауумла болмай, миллет инджилиб, ахырында башха джерлеге кёчгендиле. Асламысы Кисуа элге келгендиле, ары барайыкъ, дейди. Ызы бла къарачай-черкес, башха кавказчыла джашагъан мында элибизни 1973 джыл израильчиле танкала бла оюб кетгендиле. Бизни эгечибиз да анда джашай эди, аны да кёрюрсюз. Биз Кисуа элде адамла бла сёлешиб, къачан тюбеширибизни сизге билдирирбиз деб келишебиз. Гогуйланы Зият кесини машинасы бла кечеги Дамаскны кёргюзтеди. Дамаск шахарны башына чыгъарыб, дуппурдан, мийикден алдырады. Кечеги Дамаск минг тюрлю чыракъ болуб джарытады. Экинчи кюн сириячы миллетни тин байлыгъы, тепсеуюн, джырын табсакъ дейбиз. Хар бир юйню башында антенна табакъла болгъаны себебли, 100-ден артыгъыракъ программаны кёргюзюрге амаллары барды. Россияны ОРТ программасына къарагъанла да бардыла. Джырчылары, джырлагъанлары да кёбюсю Европа халда клипле этедиле. Сирияны ичинде бир аз айлансанг, кеси бир уллу музейчады. Ёмюрлюкден келген культураланы ызларына тюбейсе. Келигиз, бир аз экскурс этейик бу сейирлик къралны ичинде. Бир аз къарайыкъ ёмюрлюкден сакъланнган культурасына. Дамаскга мында Шам дейдиле. Айтыудан, джерде биринчи Адам бла Хауа мында тюбешгенди дейдиле. تعودت اشتري لشخصين، ولاحظ البياع إنه قلو، بدو يسألني وما إلو عين. حاسس كان في ناس كانوا فلوا. ذكرني دخلك ما كنا اتنين، وما كنا نتفاهم بالعينين. يا ريتنا بعد منصدق بعض، لا ليش، لا قصدك، لا كيف ووين. لما رجعت تعبر بالإيدين، حسيته للحب طفى كله. جبتلك وقتها هدية قميص، ومرقت الأيام ما أخدتها. ضيعت الوقت ما كنت تقيس، بقيت بالجارور وبرضو حتى ضليت اكويها شي 5 شهور، اكويها وانشرها على السور. يا ريتك كنت ما تعند قمت، ما تضل الجمعة تقله الخميس. ووصلت الأمر لشي تعيس، ضيعت القميص وصاحبتها. قاومت المبادئ والعادات حتى استقر مع حبيبي. قلتلي انتي غير البنات، انتي عنن كلن غريبة. حسستني إني أنا بالذات بتحبني وحدي بهالحياة. وينو هالحكي، هالأحلى حكي؟ يا ريت لا شعرك ولا الأبيات. مش عم بقدر انسى هالأوقات، بدك ياني انسى المصيبة؟ يا الله ساعدني، عن حبه بعدني، إنسان حول عمري هوا. يا ربي ساندني، حبه ما بيسعدني، أرجوك ما ترجعنا سوا. يا الله ساعدني، عن حبه بعدني. أنا مهما كبرت صغير، أنا مهما عليت مش فوق، مش ممكن يوم نتغير، دي الدنيا غروب وشروق. أنا مهما كبرت صغير، أنا مهما عليت مش فوق، مش ممكن يوم نتغير، دي الدنيا غروب وشروق. اليوم والأمس وبكرة في عيونكم كانت فكرة، شايلين في القلب الذكرى، باين في عنينا الشوق. يا عيون بالحب توافي، فاتت أيام وسنين، فاكرين العمر الدافي، شايلين في القلب حنين. ومهما نقول مش كافي، في قلوبنا انتم عايشين. أنا مهما كبرت صغير، أنا مهما عليت مش فوق، مش ممكن يوم نتغير، دي الدنيا غروب وشروق. أنا مهما كبرت صغير، أنا مهما عليت مش فوق، مش ممكن يوم نتغير، دي الدنيا غروب وشروق. اليوم والأمس وبكرة في عيونكم كانت فكرة، شايلين في القلب الذكرى، باين في عنينا الشوق. يا عيون بالحب توافي، فاتت أيام وسنين، فاكرين العمر الدافي، شايلين في القلب حنين. ومهما نقول مش كافي، في قلوبنا انتم عايشين. أنا مهما كبرت صغير، أنا مهما عليت مش فوق، مش ممكن يوم نتغير، دي الدنيا غروب وشروق. أنا مهما كبرت صغير، أنا مهما عليت مش فوق، مش ممكن يوم نتغير، دي الدنيا غروب وشروق. اليوم والأمس وبكرة في عيونكم كانت فكرة، شايلين في القلب الذكرى، باين في عنينا الشوق. يا عيون بالحب توافي، فاتت أيام وسنين، فاكرين العمر الدافي، شايلين في القلب حنين. ومهما نقول مش كافي، في قلوبنا انتم عايشين. ومهما نقول مش كافي، في قلوبنا انتم عايشين. ومهما نقول مش كافي، في قلوبنا انتم عايشين. رقصة، تتمايل وتهز الركبة. مشيتك مشية لو رقصة، تتمايل وتهز الركبة. يما الخصر لوحده قصة، يحتاج بس طبلة وخشبة. يما الخصر لوحده قصة، يحتاج بس طبلة وخشبة. مشيتك مشية لو رقصة، تتمايل وتهز الركبة. مشيتك مشية لو رقصة، تتمايل وتهز الركبة. يما الخصر لوحده قصة، يحتاج بس طبلة وخشبة. يما الخصر لوحده قصة، يحتاج بس طبلة وخشبة. اضحك، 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 اضحك وشوفنا اسنانك، صفي اللون وليش مخبى؟ يملك سحرك ودلالك، وين من الحساد الهربة؟ Амуия Сирияны ичинде архитектура эмда культура эсгертмеди. Дуниягъа белгили Иван Креститель дегенибиз, былайча айтсакъ, Яхья файгъамбарны къабыры мындады. Журналистибиз айтхан кийимлерин кийгенинде танымазча болгъанбыз. Мухаммад файгъамбарны къызындан туугъан Хусейнни къабырына зияратха келген шиитле джылап зиярат этедиле. Бир-бирле барып, Яхьяны къабырына ачха атадыла. Бизни журналистибиз да алайча этеди. Эртте заманлада терслиги болгъанны былайдан узакъ болмайын башын юздюрюп тургъандыла. Ма сиз кёрген джер олду. Эсгерип къарасанг, бир тюрлю бир ыз сени узакъ ёмюрлеге элтеди былайда. Хусейнни къабыры болгъан джерде барабыз. Биз ары барыргъа, зиярат этгенле келип, адетлеринде болгъан затланы этип, айтып, камераны аллын аладыла. Ты сними то, что целуют там. Сиз бусагъатда кёрген минарагъа Иисус Христос тюшерикди ахыр заманны аллы бла, дейдиле. Былайдан чыгъып, джолубуз сау муслиман дуниягъа белгили Салахуддинни къабырынады. Тюзю, бери кишини иймейдиле. Бапиналаны Аднан бу къонакъла Русиядан келгендиле дегенинде, бизге, ийген огъай эсенг, плёнкагъа тюшюрюрге эркинлик бердиле. Мында бир сейир затха тюбейсе. Германияны канцлери келгенинде, Салахаддиннге джангы саркофагны саугъа этип кетгенди. Ол канцлер кайзер болгъанды. Салахаддин крестовый походланы заманында ингилиз аскер башчы Ричард Львиное Сердце дегенни аскерин чачып, ол къаты ауругъанында бакъдырып, башына бош этгенди, дейдиле. Ахырында экиси да уллу шохла болгъандыла, хапар алайды. Салахаддинни къабырындан чыгъып, эсгертмесини къатында суратха тюшебиз. Ненча айлансакъ да, Дамаск шахарны ариулугъуна сейирсинебиз. Мында кирпичден этилиннген юй кёрюнмейди. Саулай бетондан къуюлады. Биз тюбеген, баргъан джерледе юйлени поллары мермер зыгъырдан къуюлуп, шлифовка этилиннгенди. Былайча айтсакъ, паркет, пол деген зат, агъач зат джюрюмейди. Бу исси джерде салкъын болсун деп этебиз, дейдиле. Экинчи кюн Кисва элге ашхам бола келдик. Къонакъбайла бизге тюбеп, юйню экинчи къатына олтурур джерге чыгъаргъанларында, аллыбызда Сирияны эм мийик тауу ачылды. Мийиклиги 3000 метрге асламды, дейдиле. Башында къары эсленеди. Бу элни акъсакъалларыны бири Токъайланы Заки бир-эки тизгин инарда айтады. Былайгъа келип, эгечибиз Мадина, къарнашыбыз Шукри бизни бери келип, Къафкъасдан келип, бек къууандырды бизни. Анда болгъан халкъ, Аллахдан алай къууаныгъыз. Да бизни былай келип къууандыргъанча, къайтып Къафкъас таулагъа барып, бизни унутмагъыз. Инарымы айтырыкъма, ариу къызлача айтырыкъма аны, джашлача айтырыкъма, къартлагъа джарамайды ол инар. Сары дарий кёлегинги ким тикгенди, уай ариу? Сары дарий кёлегинг салгъалады билегим, сени да кёрмей къалсам да, джарылады джюрегим, деген. Бабаларыны къачан келгенлерин джазылгъан араб тилде къагъытны бередиле. Ала бары да 1885-чи джылгъа келген деп джазылгъанды, дейдиле. Тилни иги билгенлерине къууанабыз. Тылмач керек болмайды. Джаш тёлю билгенича той бардырады. Мында биз къууаннган дагъыда бир зат болду. Къонакъбайны джашы Ахмат. Сирияда 12-14 джыл болгъан джашла арасында тхэквондо-до деген спортда экинчи оруннга тыйыншлы болгъанды. Биз ушагъыбызны бошап, ызыбызгъа келебиз. Тамбла израильчиле ойгъан Къунейтра элни район аралыкъгъа барлыкъбыз. Джолубуз ары боллукъду. Былайда сау къалгъан юй, школ, межгит, тюкен джокъду. 1973-чю джыл израильчиле элден кетген заманларында юйлеге дери танкала бла оюп кетгендиле. Бапиналаны Аднанны эгечи ма былайда джашагъанды. Бу халда барады ишибиз. Бу джуртлада эм багъалы зат неди десенг, ол сууду. Сиз узакъда кёрген джел айланджюкле бурулуп, теренден сууну чыгъарадыла. Ала Израильни джериндедиле. Аллыбызда элде адыгейле джашайдыла. Къуюну къатына суу ичерге, бет джууаргъа деп тохтайбыз. Четенлерине къарай тургъан адыгей джаш бизни ким болгъаныбызны соруп, бал таракъ алып келеди аллыбызгъа. Хар бир тюрлю ушакъ этебиз. Сора былайда къарт джашайды, аны бла да бир ушакъ этигиз деп хапар айтады. Аны бла да ушакъ этип, джолгъа чыгъабыз. Маршалланы Абу Басилге тюбейбиз. Ол къарнашы Маршалланы Муратны сорады. Телефону алмайды. Бек кёп телефон ачама, дейди. Биз Харчай шахарны кодун, телефонун номерин тюзетебиз. Хар тюбеген джерибизде джуртха, танышлагъа салам айтадыла адамла. 7 кюнню ичинде тюбеалгъан адамларыбызгъа тюбеп, Сириядан Тюркиягъа чыкъдыкъ. Тюркде биринчи тохтагъан джерибиз Газиантеп шахар болду. Былайда Кавказдан чыкъгъан, кеси фабриканы тутхан Салааддин Доан келди аллыбызгъа. Доанны фабрикасы халы чыгъарады. Биз аны бар этген затына къарадыкъ. Тюзю, ол бизни республикада фабрика ачса излейди, аны юсюнден бизни правительство бла тюбеширге деп умут этеди. Бу шахарда миллиондан артыкъ адам джашайды. Шахарны тазалыгъын айтхан къыйынды. Орамда баргъан сагъатыбызда таныгъан адамла даамла бизге салам берип, орамда хант этген джерлерине хантдан кёрюгюз дейдиле. 3 кюнню Доан бизге къонакъбайлыкъ этип турады. Биргебизге баргъан журналист Джанкёзлени Мединаны къонакъ юйде джатдырсакъ айып болур, мени къызларым болгъан джерде турсун, дейди. Шахарны кёргюзтюп къоймай, шахарда болгъан зоо, аквариум, парк бла да танышдырады. Энди джолубуз Истамбулгъады. Истамбулда бизни тюберге Басри Текин келгенди. Текеланы Басрини къарт атасы 1890-чы джыллада келгенди бери. Басри бизге къонакъбай юйге иймейин, тансыкълай юйдегисине элтеди. Къонакъбайланы джюреклери ачыкъды. Биз излеген бабаланы хапарлары, бизни тышында джашагъан джердешлерибиз тилни, адетни, макъамланы, тартыуланы сакълаялгъанмыдыла, унутмай турамыдыла, аны билирге излейбиз. Не иш этилгенинден къысхача хапар айтдыкъ. Бериулеге программагъа кёре къарай туругъуз. Сириядан, Стамбулдан да бериулени бардыргъанла Тебуланы Шукур бла Джанкёзлени Медина. Бериуню ахырында уа энтда бир джыргъа тынгыласагъыз излейме. Кюн таякълары терезенги къагъа, къарайла санга турада. Халал джюрегинг тазады сени, тауладан акъгъан сууладан. Халал джюрегинг тазады сени, тауладан акъгъан сууладан. Былай бир мени нек термилтесе, сёзюме бурмай эсинги. Тауда, тюзде да излейме сени, къайдаса, билдир кесинги. Тауда, тюзде да излейме сени, къайдаса, билдир кесинги. Эки кёзюнг да тум къарадыла, къашларынг тогъай айланып. Сен къайры барсанг, ары барама, джюрегим санга байланып. Сен къайры барсанг, ары барама, джюрегим санга байланып. Былай бир мени нек термилтесе, сёзюме бурмай эсинги. Тауда, тюзде да сени, къайдаса, билдир кесинги. Толгъан ай кибик джарыкъды бетинг, хоншу тау элде джашайса. Кесинги бир бек сюйдюрдюнг манга, джюрек джаууму ашайса. Кесинги бир бек сюйдюрдюнг манга, джюрек джаууму ашайса. Былай бир мени нек термилтесе, сёзюме бурмай эсинги. Тауда, тюзде да излейме сени, къайдаса, билдир кесинги. Тауда, тюзде да излейме сени, къайдаса, билдир кесинги. Былай бир мени нек термилтесе, сёзюме бурмай эсинги. Тауда, тюзде да излейме сени, къайдаса, билдир кесинги. Тауда, тюзде да излейме сени, къайдаса, билдир кесинги. Къайдаса, билдир кесинги.